Сығарылышты ялықтар давам ете. Студияла Нурзия Яхина. Бүгінгі темалар хақында қысқасы. Мәктептер яңы оқу йылына әзірме? Ғәділ шашарлауығын дәулет һәйкәле итеп иғлан етілуге 50 ел булды. Венгрия ғалимдарын һәм археологтарын бірләштірген экспедиция Башқұртстан һәм Силәбе өлкәһенең тарихи урындарында булды. Артабан ошы һәм башка яңлыктар безнең хәбәрчеләр репортажында. Ошы көндәрдә районга эш сәфәремнән Башкортстанның премьер-министры урынбасары Илдар Тимиргалин булып китте. Район хакимияте башлыгы Илшат Сидиков менән ул иген басуларын караны. Быелгы урак барышы менән танышты. Авыл хуҗалыгы һәм крестьян фермер хуҗалыктары итәкчеләре белән очрашты. Шулай ук Культубан мегафермаһы төзелешендә булды. Хәзер ул тамамлану өстендә. Әле бунда тукымлы малдар килтерелә башланыла инде. Тәүге төркем 68 баш карасы бар һыйырдар фермага урынлаштырылды. Шулай ук курылмалар килтерелә башланы. Был хакта толарак безнең сираттагы сыгарылышта таныша аласыз. Шәхси малдарды көтү, махсус көтүлектер булдыру проблемаһы бер бездә генә түгел. Был мәсьәлә хәзер Рәсәй кимәлендә лә тикшерелә. Айрым губерниялар, өлкәләр Рәсәй хөкүмәтенә шәхси малдарды тоту юнәлешендә тәртип булдыру, махсус закондар сыгару кирәклеге турында мөрәҗәгать белән сыгыш яһай. Башкортстан дәүләт йыелышы курултай депутаттарына, авыл хуҗалыгы министрлыгына ла ошо юсыкта ярдәм кирәклеге турында Баймак аграрийларга берничә тапкыр мөрәҗәгать иткәйне. Ысынлап та шәхси сектордагы малдар һанының күп булуы, уларның көтүгә куылмауы иген басуларының бесәнлекләрнең сикһез тапалуына илтә. Шугала республиканың көньяк райондары авыл хуҗалыгы итәкчеләре Рәсәй аграрийларының был башлангысын хуплап каршы алды. Бұл инициативаны мин авыл хакимияте башлыгы буларак хуплайым. Бигрәк тә Ураллар ягы безнең Баймак районында малдың тотуда тәртипсезлектер күп. Бигрәк тә ат малын алайык. Малды тотырга кирәк. Хөкүмәт бүтән яктан төрле программалар менән ярдәм итә. Ләкин шунда закондар әле эшләнеп җиткерелмәгән. Безнең Баймак район хакимияте үзебезнең курултайга, депутаттарга, комитетларга инициатива менән сыктылар тәртип булдырырга дип. Ләкин безнең инициатива һаман нигә җиткерелмәй, ул закондар кабул ителмәй. Рәсәй кимәлендә закон кабул итмәнигенәк артабан безнең сәсеүлек түгел, хатта бесәнлекләрдә лә без тоталмаячакбыз. Кайһы бер шундай законга буйынмаган граждандар аркасында. Ата-әсәләр балаларын мәктәпкә әзерләү менән булыша, белем усактарында укучыларны лайыклы каршыларга әзерләнәләр. Махсус комиссия урындарга сыгып мәктәпләрнең уку йылына әзерлеген тикшерүдә дәвам итә. Комиссия эше барышы менән безнең иҗади төркемдә танышты. Комиссияга бер көндә берничә мәктәптә булырга туры килә. Был юлы улар Өметбай, Билал, Күгидел, Таһир мәктәпләрен карагандан соң Темәс урта мәктәбенә юлланды. Уларның төп максаты белем усактарының балалар өчен хәвефсез булуын, хаклык сараларының стандартларның нормага тап килүен тикшерү. Бер юлы ремонт эшләре, мәктәп яны участкалары торышы менән дә танышуу. Дүйім әйткәндә һөҗүмчеләр яхшы дип әйтергә була. Мәктәп коллективтары уку йылына матур әзерлек алып бара. Бүгін күнде итешелектер әлбетте табылайын, ошоның үстендә комиссия эшләй. Ниндәйрәк итешелектер алырга мөмкин? Пожарный надзор буенча, Роспотребнадзор буенча безнең төп максат балаларның хәвефсезлеген оештыру. Балалар мәктәпкә килгәндә именно укыгандар куркыныч янамаган, хавыктары булмаган, кирәгенчә хавыктарын ныгытырга тиеш. Шул яктан сыгып эш алып бара инде. Безнең комиссия дүйім эшен 25 августка бетерергә тиешбез. Кайдан инде итешлекләр табыла, без кабаттан барып карап, бергәләп эшләп, оператив рәвештә руководитель менән коллективлар бергә эшләргә тырышабыз инде. Темәс урта мәктәбе яңа уку йылына әзер тиһәңдә була. Быел мәктәп бинаһының тышкы күренеше матурланды, коймалар яңыртылды. Темәс урта мәктәбендә үткән уку йылы башында зур ремонт эшләре үткәрелгәйне. Был максатта 2 миллион 200 мең сум акча бүленә.
Уңайлы мөхит федераль максатлы программа хасиктәрендә махсус пандус булдырылган, тәдәрәләр яңыртылган, беренче каттагы идән алыштырылган, махсус кабинеттар булдырылган. Үткән елда без ошо кабинетта булдырдык. Бу доступная среда программасына ярашлы алынды. Январь айынан алып эшләй. Психологтар дәресләр үткәрә. Балаларга охшай, балаларга бик охшай. Психолог бүлмәһендә хәзер балалар тыныс мөхиттә белгес менән аралаша, ял итә ала. Давалану физкультура бүлмәһе укучыларның яраткан урынына әйләнде ди укытучылар. Бигрәк тә яйге лагерь мәлендә бунан кеше өдөлмәй. Класс бүлмәләре, ашхана, спорт һәм тамашалар залдары заманча һәм санитар нормаларга җавап бирә. Быелгы уку елына без бик әүдем каршы алдык, чөнки Hongo 14-15 уку елын бик һөҗүмтәле генә тамамлаган идек. Укучыларыбыз яхшы уку йортларына инделәр. Шуңа күрә филиалдар менән бергәләп, хәзер безнең Таһир мәктәбе безнең филиалыбыз булып тора. Ишей мәктәбе, Битрә мәктәбе һәм Әмин балалар баксаһы безнең шулай ук филиал булып тора. Улар менән бергә эшләйбез. Тулыгынча без быелгы уку елына әзербез. Мәктәп яны участкаһында ла аллы-гөлле сәскәләр күҙҙең яуын ала. Быйыл бында 500-дән ашу төпкәбеҙтә картоф, шулай уҡ башҡа йәшелсә ултыртылған. Уңыш уҡыусыларҙың туҡланыу рационын төрлөләндереүгә тотоноласаҡ. Дөйөм алғанда кабинеттар, бүлмәләр ҡыҙҙарҙы һәм малайҙарҙы ҡабул итергә әҙер. Еңелсә генә сыҡҡан буяу еҫе мәктәп коллективының йәйге айҙарҙа ниндәйҙер эш башҡарыуын иҫкә төшөрә. Комиссия иһә август аҙаҡтарына тиклем башҡа мәктәптәрҙең уҡыу йылына әҙерлек барышын тикшерәсәк, етешһеҙлектәрҙе бөтөрөү өҫтөндә эшләйәсәк. Мәрйәм Байрамғолова, Илгиз Мәмбәтов, Яңылыҡтар хеҙмәте. Республиканың көньяғындараҡ Баймаҡ районы биләмәләрендә урынлашҡан уникаль тәбиғи һәйкәлдәрҙең береһе Ғәҙелшә шарлауығына быйыл 50 йыл тула. Ул 1965 йылдан рәсми һаҡлауға индерелгән дәүләт һәйкәлдәре иҫәбендә. Туристарҙың яратҡан урыны Ғәҙелшә шарлауығынан беҙҙең хәбәрселәр репортажы. Ғәҙелшәгә яҙ көндәре айырыуса май айында килгәндәр тәбиғәттең ошондай матур күренешенә тап була. Тау ярып сыҡҡан шарлауыҡ таштан аҫҡа урғыла. Бына тәбиғәттең хикмәте. Шарлауыҡтың оҙонлоғо 20 метрға итә. Уның тирәләй ҡырыҙ, әммә хозур тәбиғәт. Урман менән ҡапланған ғорур ҡаялар, эре таштар. Ғәҙелшәгә ике яҡлап күтәрелергә мөмкин. Уның береһе текә, һуҡмаҡтар, икенсеһе иһә килгән туристар өсөн уңайлыраҡ. Республиканың башҡа бик күп иҫтәлекле урындары кеүек Ғәҙелшәне күрергә бөтә тарафтарҙан киләләр. Да, очень понравилось. Не грязно? Нет? Ну, пока дождя нету, не грязное. А мусора что, нет? Нет, чисто все. Ну, вот единственное, здесь пакетик. Йәй көндәре шарлауыҡ ҙур булмаған тау йылғаһы булып аға. Уны урындағылар Төйәләҫ йылғаһы тип йөрөтә. Шуға күрә шарлауыҡтың ике исеме бар. Берәүҙәр уны Төйәләҫ тиһә, икенселәр иһә яҡындағы Ғәҙелшә ауылының исемен биргән. Шарлауыҡҡа килгәндә ике яҡтан юл бар, йәштәр өсөн текә һәм унда экстрим һымағыраҡ та менергә була. Ну, бөгөнгө көндә тропалар урын еренә еткереп эшләнеп ителмәгән. Ни өсөн тигәндә, хәүеф янаған урындары ла бар. Шуға мында кәрәк үҙенең хужаһы, гидтары шул уҡ мәлдә инвентары менән. Ни өсөн тигәндә, текә яғынан ҡаялар тора, ҡаяларда ямғыр һыу паводок мәлендә, ташҡын мәлендә унан юылып таштарҙың зурдары ҡоларға может һәм шул уҡ мәлдә кешене хәүеф тыуҙыра кешеләргә. Экологтар да бында йыш килә, сөнки дәүләт тарафынан һаҡланһа ла, шарлауыҡ биләмәләре кешеләр өсөн сикләнмәгән. Уны күрергә генә түгел, эргә тирәһендә ял итергә килгәндәрҙә сүпсәр ҡалдырыусылар да табыла. Шарлауыҡты тәбиғи парк итеп төҙөү проекты күптән булһа ла, ул әлегәсә тормошҡа ашырылмаған. Кварталный столбтар тора, мусорный контейнерға ҡуйылмаған, туалеттар хотя бы берәү манда икәү ҡуйыр кәрәк. Но бәҙрәфтәр һәм костер яғыу урындары апелляцияға тейеш. Кем ҡайҙа китте, шунда яғырға тейеш түгел. Ни өсөн тигәндә, был яңғынға алып килә. Бошы буған матурлыҡты бер көндә юҡҡа сығарға мөмкин. Шуға күрә мында беҙҙең һорауы бар, теләге бар, что киләсәктә лесхоз етәкселәре был эштәрҙе башҡарып сығыр тип, һәм халыҡҡа һорауы бар, ошо таҙа тотайыҡ. Бөгөн ошонда һәр бер килгән кешеләр.
Киләсәктә лә туризмның бер юнәлешенә әйләнәсәк Ғәҙелша шарлауығы бүген йәмғиәттең яҡлауына һәм һаҡлауына мохтаж. Ул 50 ел буена кешеләрҙе һоҡландырған тәбиғәт мөғжизәһе. Тик шарлауыҡтың бөгөнгәсә яҡлауһыҙ булыуы ғына уның артабанғы яҙмышы өсөн борсолорға урын ҡалдыра. Гөлнур Ишбулатова, Замир Мәхмүтов, Яңылыҡтар хеҙмәте. 7 августтан 16-һына тиклем Башҡортостанда уйылға исеме аҫтында халыҡ-ара экспедиция эшләне. Уның составына Венгрия университеты хеҙмәткәрҙәре һәм студенттары, Венгрияның фәндәр академияһы ғалимдары инде. Экспедицияның төп маҡсаты милли тамырҙар эҙләү. 23 кешенән торған төркөм Үтешләй Баймаҡ районында ла булды. Темәс ауылы янындағы ҡурғандарҙы ҡарағандан һуң, Темәс ауылы тарихты һәм крайды өйрәнеү музейы менән дә танышты. Ҡунаҡтарҙы Темәстәр ғәҙәттәгесә ихлас ҡаршы алды. Экспедиция етәксеһе Атилла Түрк археологтарға барыһында тәржемә итә. Венгрия телевидение операторы барыһында төшөрөп алырға ашыға. Ҡайһы бер сығанаҡтар венгер халҡының сығышы Көньяҡ Уралдан булыуын иҫбатлай. Быға ике халыҡтың хәреф өндәре, ҡайһы бер һүҙҙәре оҡшаш булыуы ла дәлилләй. Өҫтәмә мәғлүмәттәр эҙләү, археологик табыштар менән танышыу был экспедицияны ойоштороуға этәрәлә инде. Наш цель путешествий в России в этом году, чтобы исследовать средневековую историю, археологию Южного Урала, Поволжья. Мы были раньше Самара, Ижевск, Перми, Челябинск, но главный цель у нас в этом году, чтобы посмотреть целиком Башкортостан. Дело в том, что есть такое мнение, что где-то на Южном Урале, за Урале родился венгерский народ. Вот, наши предки где-то откуда часть наших предков переселились на запад. Вот, но, к сожалению, после распада Советского Союза научные контакты снесли. Экспедиция юлы Силәбе өлкәһенең Ҡоншаҡ районындағы Уйылға күленән башлана. Артабан улар Өфө-2 ҡаласығында була. Шүлгән таш мәмерйәһе менән таныша. Тәбиғәт Венгрияның Трансильвания тарихи-мәҙәни төбәгенә ныҡ оҡшаш ди улар. Вот это регион Башкирия мне очень понравилось. Там ландшафт просто шикарно. Люди очень любят гостей. И вот я могу, наверное, сказать во имя целой экспедиции, что мы здесь очень хорошо чувствуем себя. И к тому же еще ландшафт похож на нашу. Есть одна часть Венгрии, это называется Трансильвания. И когда мы просто выехали в Башкирию, мы чувствовали, что это как бы в Трансильвании были бы. А наш язык в основном это финно-угорский язык, но у нас есть очень много заимствований из тюркских языков и славянских. И из-за этих заимствований есть некоторые похожие слова. Например, балта. Это у нас тоже балта, как по-башкирски. Балта? Балта, да. Ну, топор. Топор, балта. Да, другое слово алма тоже. Алма, яблоко. Ага, алма. Һеҙҙә өйрәнәһе урындар бик күп ти археологтар. Киләсәктә был юҫыҡта берҙәм проекттар булдырып, бергәләп эшләргә лә ниәттәре бар. Экспедиция иһә боронғо ҡаласыҡ арҡайымға итеп, артабан Тамерлан кәшәнәһендә булғандан һуң ахырына етте. Мәрйәм Байрамғолова, Илгиз Мәмбәтов, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошонан ялҡар сығарылышы тамам. Беҙгә матур көндәр теләп, киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ, һау булығыҙ.